Hi. Ejjire video bo mor sei bonunotte, je bonunore nahi nitto morottuni bajok bajak gurine than. Mane Facebook ID hulonar loge logei friend request, kungulung, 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 tong, tong, tong gori notification bajegi. Se doroner morodottun hengeri baja jai, tar buddhi, tar uboi dibatte ecche toma da, mane toma beibo, ba tumi jodi more bondhu mone gorode oi, toma bondhubo ecche. Karon mui sin practically mo life-ot mui, mane mui hi jani hoi sinore, ui onubhob gocchong. Bili hengeri, mui ikko fake ID banei seyonge? Jenisha, eh? Jenisha nange. Nangan Jenisha. This is Jenisha. More jodi hoj pele ekka gurini piccho piri sa, sedik gurini mui status dung. Bah, no pare para? Ei, no pare para. Bai matro Jenishar photo upload gocchong mui. Mane u no pare para. Ekkore no pare para. Kungulung, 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 pocholong, pocholong. Ekka no pare para. Bana sound. Thei no pare hangelitte de mobile-anot. Mane request. O baba, hoi ekku request gocchong. O sei aro bai no pare para. Bili hi call o guri call. Sei o voice call noi. Direct video call. O ma, I love you. No dikkene mel gurinei, without hono ora meeting, mane dega digi nei gurinei. Dega digi nei gurinei. Direct bana photo bo deinei mujjo jadon, letto peladon, girgiradon, tiktigadon, mujjo jadon. Se obosta. Mane jala jontronai mui thei no parongor. Baddo onei mobile anore direct Facebook ID bo ekkore wai jaglak guri di lakke de. Delete gora lakke de. Santi no pangotte. Te mui bujung. Mui bujung, bon lok. Tumi jei matro Facebook ID baneba, ba jar jar tomar already Facebook ID age, tumi je hodo jalat ago, hodo jontronat ago, ek do tumi honna lafara mili ijebe jonmo loyo giye, mili ijebe jonmo lole, iyen mone no goccho siye pap, mili ijebe jonmo lole facility and facility, prochur facility. Jemon tomar facility, temon tomar difficulties, mane jemon tomar subidi, semon tomar osubidi. Mili subidi hi, tumi Kanya Yojana ba hi jani hoi, ei sujog subidi balokkani po, mane, ei jekono line-ot jodi darade oi, ei tumi bank-ot darele goi, tomare akke ladies first, buda buti vote dibatte jele ladies first, mane jekono ham gotte sobe ladies first, ar bike-ot udile, garit udile, mujungedi, front seat-ot. Tan olode hi hongor bucchoni? Mane tomare santi no ton de. Honda, morottuni de, ei, etto jala jontrona, etto tarar uttejona, se uttejonar bor tara rage no paron, jar karone tara tomare phone gotte baddon, tomare message gotte baddon, I love you hode baddon, emon ki bichitro bichitro no hoide hoida hode baddon. Sinir karon olode ekmatro adrenaline hormone-or probab. To sinottun tumi bajibar ole hi guriba? Jei matro tomare message guribak, jemon porani, sikkobi, I love you, bogera, bogera, tumi hissu no guriba. Olo guri se theba poille, jekke ekka limit cross guribak, mane u, mui tore omuk guribar sang, somuk guribar sang, mui tore nak dibar sang, aja guribar sang, sumibar sang, mua, kiss dibar sang, sidikke jodi hoda batta ligile de oi tarattun, that means Ingreji ligile de oi, sale tumi hissu guribar dorkar nei. Tumi tarare sube sabe block no goccho, karon block golle je loj, karon tomar follower sigun, tomare age beje follow guribak, tomare, tomar sidu padebak, that means tomar followers baribak, specially reel creators ba hi jani hoi, jiguni content creator mili agon, taratte hongotte mui, taratte hongotte. Tumi sigunore block no goccho, block golle tomar loj, karon ikko manuj homi jabo. To tumi hi guriba? Sube sabe, sube sabe ekkan message type guriba de. Oi de, mamu, I love you. Oi de, hakka, I love you. Bas. Te jiye babore honno pai hare pai, ei sengeri ligiba de. Jekke je morotto message ligi do sat, tomar jodi posondo noi, ba jodi posondo oi de, handsome dego de, sin do toma bebar, tumi sibolo Brindabonot jeba, nahi Sojjobonot jeba, sin toma bebar, sinot hissu hobar mor nei. Okay, but tomar jodi posondo noi de oi, tomar jodi jala jontrona jodi onno labara sojjo noi de oi, sale tumi ekkan ligiba de. Oi de hakka, oi de mamu, I love you mamu, same to you mamu. Bas, ei sin hoba de. Bile idik guriyo no hoba. Bile mui tor ji lagong, mui tor ji soman lagong, sengeri hole no hobo. Tor ma bon nei nahi, sengeri hole aro bej hobak tara. Tarar ma bon nei do. Ma bon thale hi sidik guri legon nei buji. Na, na, hi sidik guri honde. Tumi juro gurinei, aji aji dole. Oi de mamu, oi de hakka, oi de jidu. Bas, aju no hoyo, aju hole bejal aro, aju hole atti na din, aro se bej pare, se bej ga dibak aro. Hakka, mamu, jidu. Ei tinin jinis bade ba pisa. Bas, de sini hoine Juro oto bade. Jekkel message gore, bile "I love you", hi gorotte, hi gorotte poran hole. Hi gotto mamu? Emne agong. Baj. Singiri guri bade. Na, iye ebagar tomare call-o no guribakke ar. Laje sorome, ai, moji bole hi gorongotte mui. Moji bole mui line maje do mui pada. Nijore pada hono jone guribar no sebak. Nije hono din pada obar no sebak. Eh? O somoy honna guribar sebak. No sebak. That is why sidikke dhoronor bijing bajang pugar toma mujunge no ebak. Just se haman goccho bon lok. Baj.